kapay di ubig. Aglang siya kay nagsagad, agpisot kay nagdingding. Daytag naganap mo, iti ka pipiling. Daytag naganap mo, iti ka pipiling. Daytag naganap mo, iti ka pipiling. Okay. Dahil tangar dapat yung umunang asunata nga sagot ti Ford. Kido kada kayo kaarno ba? Nati pa ulo na balong. Under Desire. Under Desire. Gusto mo tanti inilokano kon. Under Desire iso nga sirok ti pandiling ti pa ulo na ditang asunata. Keta dagiti online apo iti Facebook apo agos pasensya kayo no buffering talaga mga di mo man maawatan internet dito po internet dito iyan dito apay biglang pubigsa kumopsot kasta. Anyway, good afternoon kada kayo ta apo Hello Hawaii kapsat Kathy Cabal Salvador and the company. Ayan no sino man din naka-online kada kita. Kata apay ta pinanawan balong. Long nose ka no birbiro kita long nose. Anyway, kita agor ka awan mo DJ. Aha, awan tuloy ti basa at madi mga naka-press datay live mo dito. Oras yung text line ako mo. Anyway, 97.7 na po kat medyo pimbig sa basa ti signal. So pakitap pila da kita kaarubay itang hampay nga makaamu nga adanti for decade Dubaw iti 97.7. Text nyo lang isudan. Hoy! Adda manan! Adda kami manan! Kunayo apo. And dagiti online tata agbubuya we have Manong Alex Batangan na dukol of Nueva Vizcaya kung yes. Dito watching straight from Nueva Vizcaya Tiro ka Aruba and Helen Grace Menor Alipio says here hello ka Aruba na imbang malay tayo watching here from Hong Kong. And of course Junior Dacumos Villarta wow enjoy watching from Abu Dhabi and Josephine Valdez from Hong Kong is watching together with Kabagis Ella Martin na imbang daw yung amin ita Mongkok, Hong Kong. Ayan. Pugsa-pugsat ta boses yung Manong June. Kunadamat. Ayan. Awanti mabalinan tayo. Ngam dito istasyon gahan sa mga pugsa-pugsat. Made. DJ laang Facebook na Live. Oh. Iti Globe. Okay. Anyway, hantay nga mababalaw. Tasig na lang rod. Tatansalang nga ko anay. Aon ni Sir Emil nag-text dito eh. Dati-dati ka muna nag-text saya eh. Supay. Sino dito nag-text sa bali pa iti lolawatan na? Naman eh, mga brother, good PM po. Bakit po malabo signal daw? Saan kaya yan? Saan po kayo banda, sir? Okay. Reply. Kompleto apo ti technician tata dito. 27. 27 and the working hard apo nga mapapintas iti signal dito yung istasyon. Nga rod, kumansyon tapay. Oo na. Ken antabayanan nyo karuba iti launching me iti third album so far and the sixth iti for decade third album sixth released kunakuma and first album at Isabela United Artists i-launch mi tata ditoy 97.7 ket makadwatay apo dagiti makadwatay dagiti kakalaing ang kumakansyon apo ayan ngaro may saping nga sunatang may paay katatay amin ket para kidi kadagiti barbaro masangpot manarimaan nga mga daw ayan and everything para kini Kuya Richard ka naman nagbaliwan ti panawin ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya balik senin pati lang ken nugali jakon na matarasanen awanen ni ilukanen nga ang mamuki diya panawin ay awanen lady narumpi ano umisan mapagbingi atay balasang anagamili kalay santupay sang tumakuti ayawanen tingkang isala tabak paketen kaditwitenga dagitin neneng nagpukauda ginuyudda ay awanen tima isala intarayda anusan minti bagbaket tanu bumalsi ay napiket
balin ladawanda, luwag kawesda, kinurang tela, pati bantay parangda, awan ti prenot pag-aakda, awanen ni Ilocana, nga amamuki di yun unana. Ay awanen, day di narumpi, ano umisan apagbingi, at ay balasang anadamili, kalay santupay santumaguti. Ay awanen, tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, dagitineneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, tima isala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awanen, tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, dagitineneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, tima isala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awanen, tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, dagitineneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, tima isala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awanen, tingkam isala, tababaketen kadito'y tenga, dagitineneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, tima isala, intarayda, anusan minti babaket, tanu bumalsi ay napiket. Okay, that's it. Sa sonata na puluan na Baby Can Neneng as included in our second album and still out in the market karuba. Kadagatihan pa nga nakagatang. Please feel free to key in www.itunes.com and spotify.com, amazon.com, kan dito pa apong leading e-music stores worldwide. Ket kadagiti online manan apong ket namati kong ablaaw. We have Linda Passion from Hong Kong, Dardara, Taguding. Hello po, idol na yung bangal daw tayo amin dita. Karuba watching from Ottawa, Canada. And Tiffany Ann, dagito yun, binaliktad nga nagnaganan. Romero. Tiffany Ann Bredonia Romero. Hello po, kunana. And Bel Guzman is watching from Hong Kong. And Debbie Kalem Alcones, you know, si baliktad to mo tinagnagan dati sa Facebook. Si kaman timang basag na bumaliktad ti panunod ko sa bali ti papanan. Siya talaga nga baliktad utok ko eh. Kung ano ni Kuya Emil lang ti baliktad ti panunod na pati si Kagayam. Daw big kalem sinokla. Lagi talaon ay. Alconis atoy. Alconis. Bless Sunday morning to each and everyone from Jordan. From Dabi. Apay tingkap sa Chapping, ano naman nila kay Bianong Tippeng. Ako nagmanagan nila kay Bianong Tippeng. LC Labuton, Bergonya, wow, at dadan na imbang nga oras yung mga idol, Kuya Jun, kan ading JM. Pakablaman, manong kin ading, dagiti dua nga lalaki ti biyag ko, my hobby. Jude Bergonya, can Vince, Aaron Bergonya, ti Dolores Quirino Isabela. Oy! Dolores Quirino Isabela, dati taga Quirino nga kadwamitat ta dito eh. Yes, of course. La Morena family. Yan, member iti Isabela United Artists and agbirbiro kayong pa apo ti karaman mi no kagrupo mi ditoy. Kat na-release the first album may kat no adamot iti ilam-lamang yung basi nga bos-boses dita baka no si kayon apot ti kumpleto iti second album iti Isabela United Artists yes. Kita. Okay, so ano naling kag kurang ti gitara, ano naling kag patit. May kagpatit iti drums ka. Dito yun nga tan di panahon mo tapno makasarak ka iti industriya ti musik. Ayan tatahan na nga dita na natayan ti pagkangkantaan padasi mo ti ag-recording akas kada kami. Kung na nag-imagine nagkakakirino Isabela, request ko si Kabaknang ko. Thanks po mga idol. Kung naman ni Marites Marquez, hello mga idol watching here in Abu Dhabi. Watching from Hong Kong, naima sa Pangaldaw Yokaruba, from Napalyong Jones with love from Dithas R. Mangayayam. Keta alauna siguro no alauna ta nga aga gilaunch ti album ta dagiti kakadwata ket manarimanda pala nga biyahe at may biyahe di may isa di pa nakadigos kuno dati nga oras kita mo
At attitude ti singer talaga mga nagriya ngay predict. Sa tupay. Anyway, Sa tupay ang kiday sika. supay de Ay, hi apaw, ay, ako. Sa danto pa agbiyahe maburan tumo la kita nga kikiday da. Awan tumo lang. Anyway, may sapi apong sonata nga ada pakaiyanigan na iti pakainaigan na iti biag tayo itatangag nama ngano anya kano tinaramid mo ti pada matao isunto mo ti magganab mo intuno ag magteng ti kanibusanan ti lubong. O di ba kasi dati lang homily ni Father to tayo nga no anya ti inaramid mo ti pada mga tao isumod na ti magganab mo. And love yourself as you love your ituloy mo na. Love your kapwa. Your neighbor, your kaaruba ko nana isong ro dito nga Koen sanata abo. kapwa. Kaya amirisin tayo kumatin nilabag na para katatayo amin. Igosyot dita ulong minal daw makumikum nakairwa mamon. Nagpintas pagtaeng nga maming tumangat kaniyang di kapay agalan. Tunggal makwentang tinaganan siya. Di ka grupap nga agyaman. Aside ganti kanibusanan. Anyat makunam. Nunyat aramid mo. Isot maganap mo. Daisot impay mo. Isot impay mo. Abuti na kurapay no taraon awan pay di kapay agalan. Di tauno na baknang amon at mangibingay punot ko ng tatang. Tunggal makwentang tinaganan siya. Di ka grupab nga agyaman. Aside ganti kanibusanan. Anyat makunam. Nunyat aramid mo. Isot maganap mo. Taisot impay mo. Isot impay mo. Tunggal makwentang tinaganan siya. Di ka grupap nga agyaman. Aside ganti kanibusanan. Anyat makunam. Nunyat aramid mo. Isot maganap mo. Taisot impay mo. At tapay panawin mo nga agserbiken apo kadipay mo. Kadipay mo. Kadipay mo.
lami da apo ti pakakitaan. Makapudno, deta apo nga sonata para iti kabibiyag tayo nga Ilocano. Ket awon pa iti nag-message for those who want to Bimasi damot na eh. kangarod ket nakapoy ka nung ngarod internet. Napigsa mo na eh. That one. Okay, please feel free to like and share our videos. Apo dita Facebook wall ko. Ay, i-share mo man dyan ti pages tatap no. I would add ya. Kamu pa kayo nga na i-share. Anyway, hatatangorot apo iti panakayat nag iti first album iti Isabela United Artist or oray malang apo dagiti gagayami nga nagtaot ba sa Jay Benito Soliven at apoy nagkapo ti Rojas Kawayan sila have from Kawayan and Ilagan adun apo nga umay dito itata ket iti first cam apo nga first cam iti umuna nga dimdeng detay pagayam to nga taga Quirino Isabela. Ket umay kaman kumablaaw kamsat kadagiti gagayem tayo nga online tata baka dati kakabagyem dito nga agbibuya kata mekan. Okay, dating kat apo ni Kabsat Richard Lamonera may samat apo nga La Morena. La Morena. Okay, kumablaw ka man Kabsat. Ayan. Hello, naimbag nga daw kada tayo aming kakabsat. Ket, nagadugay ti agbuy-buya kada tayo. Tatawan. Tata. Actually, basit data ta, daytime. Actually, no rabi ko data, gumasot data. Anyway, good afternoon amo. Kada kita kayo amin. Dati apo ti Kabsat tayo. Kat, siguro, mairaman sunod yung ti second album to Isabela United Artist. The first album kat, awan pa isuna. Di pa isuna iti Manila. Naglalako sunod ti sapsapatos ti dyan. Kada pampapintas. Ayan, naglalako isuna iti may isang produkto apo. Mamon yun to later on. No? Yes. Kaya lang bawal nga may bagkit ti product ito. PM na kami laktan. Wan, iti kami iti Isabela United Artist. Naduti kayo apo nga saksag sa gubani chut nga kayo nga maagasan. At apo ti lako na nga mayan natop unay nga food supplement. Ang aral, thank you very much, Kabsat Richard. Ayan, Yes, John Mark. May John Mark, kamahan, balong okay. tam. Kablawak lahat ng dagiti makamamu kanya kita. Say hi na lang sa akin po. Ayan. God bless po sa atin lahat. At Okay. thank you po. Okay, dito ang artikap sa tayo, Richard from Quirino, Isabela. Miyembro po ti Isabela United Artist, kaya ado pa iti dumatang Paputad game ti uni na. Oo, Tinti Facebook Live. paputit-putit nga talaga. Say hi na lang sa akin po. God bless po sa atin lahat. Ayan, medyo kapsutan ta. Hamong duble-dublen. Anyway, keta... Na nagkuat toy kana na kuya ading pa shoutout dito ay dagiti FDD Hong Kong chapter lalo jay Yao Mate madama pelang lunch me karuba kuna na. Watching from Quezon City. Gukos Bakani. Hello po mga idol, magandang hapon po watching here in Hong Kong. Nakakawala po kayo ng pagod at homesick. Salamat Galing po ninyo. Wow. Thank you very Thank you so much. Love you mga idol ko DJ. Kanano ni Marites Marquez. Denmark Thomas STW. Kuna naman. Idol. Kuna naman. Hello ading kabayan. I'm from Dolores, proud of you. Tana i-share mo ti talent mo ading. Oh, ading kabayan ka na. Kuna na ni LC Labuton Bergonya. Choppy mga idol ko na yun. Di ba sabi ko eh. Ayan, we will try to fix it. Ito nga internet. Kabalawan tao mo. Gaya magkita dito balay. Okay. Gumura dan tumanan. So, pay akin, ibakat ko nga manarimaan apo nga agparparot ti Muno na napay nga kabalaw ni kastoy kay sa chak. Kuna na. Manarimaan agparparot ti kiday. Ibakat ko, Juvie, Pastor, Seriales. Ayan, ano niya man tararambit na mitatan ng bangal daw. Ambok, bakag man maneho on the way iso na tada ititugo ng makan. I won. Because today, we are celebrating apo at atay pa nakaiyat nag iti umunang album ti Isabela United Artist. Iya blackmate di talap-lapayag yo. Lapayag yo apo dagiti kakabaro kay nagakapintas nga sonata may yan nga naparto dito mo kay dagiti dudong pay apo nga nalaing agputar ti sonata ti Ilocano. Kablawam ko di balayon. Aha nabaga ko ni bakit ko iso ti bahala nga kalbit kadagiti anak min and of course Kaya noon daw ko namdi ni Inang ngay. okay ni inang nati ayan Ni Ajang, ni Jason, ni Justin, ni Nanay Lourdes, ni Ading Konan, dadyo pala siguro ni Brother Anthony.
Aha, no, pa nga nakaawid. Wen. And Ni the- Antinansi Paygayam. Kuan kablaawam ni Antim Nancy tabakano makagura keng ka. Ay kabla awak man Patingatan ni Sane. Antinansi. Ay Pumatuo ka na mo. Astunan. Baam isutang na puntog agsaot ha. Kurang to kiti talo nga oras para kayong kwata. May bagata ti mensahes nga kaya naipadanon ni Nancy dito. Anyway, kadagiti mo at apo taga San Sebastian, Ramon Isabela, naimbag mo tapo nga pangal daw yuwag. Lalo apo, kini tatay ko. i-plug ko man po ti Felix. text line tayo gayam. Ah. 0977-369-1552 po. 1552 kada ganyan madamag dumdumngag ag text kayo po nun nya agkablao kayo nya request yo kasi ay Something like that. no mabasa mi Oh, kadi. ulit tak 0977-369-1552 diba? Aha, kadagiti man na rin manabong umininom. Iti na espirituan nga danom. Dahil iti mang ti para kada kayo. Naulpit adawel ti simbang bay kanya sikatay nagaw nangen yadayu dito'y denna nabayag apanawen nga nagipturak dalinduken saan ti sinagaba bayat kaawan mo awan pategday to'y biyag binubuskot oras sa naglemnes iti arak barbareng kunak asikatay malipatak ngem no naglabesen si kamanentay awaga dakasang biag ko tinted mo akalak amat tagos tuwem payen nga uray no pagkatayan di mo pinanunod ti imbubus ko nga ayat linaksid nagdita pusum intanem nagakas linipat bayat kaawan mo awan pategday to'y biyag binubuskot oras sa naglemes iti arak barbareng kunak asikatay malipatak ngem no naglabesen si kamanentay awaga nakasang biag ko tinted mo akalak amat tagustuhan payen nga uray no pakateyan di mo pinanunod ti imbubus ko nga ayat nilaksid nagdita pusum intanem nagakas nilipat
Di mo pinanunot, iimbubus ko nga aya, nilaksid nagdita puso. Intanem nag-akas linipa. Okay. Ita. Itituloy iti programa na for one. Adda kami manan. Dito lang po 97.7 Sweet Radio together with your manong June Zariales. Nga haang nga makita dito screen. Tanalitom kami mo tan. Awam mo ngamin Dati mo. Apo, inusar ko mo amin nga agin injection nagpayon. Wow! Apo, ano, pumudaw ala. Kasi kamo kalalaw ka mo timuriati kasi ti pagpadibos mo tanong pumudaw ka nga. Daksang gasat na nalitom kami lata apo dito screen. Ilaok mo pa dito kadua tatata dito nga nakalabaga ti bago na. Patata mo lang apo nga nalitam. At least guwapo. Yeah. Awan ha. Oh, Ilocano. Melvin. Hangal paabak nga talaga ti Ilocano. Kasta nga pambanag. Nagragsak kayo manong. Kunana na 2 to 3 tilas na. Oh, yes, thank you very much, Apo Ken. Of course, please feel kinapsutan? free. Well, isuni ka, Melvin, kinapsutan na siguro. Kayo sa Kinapsutan? headset. Okay. Yan, And, nalakasan kayo sa headset. Getting louder, Apo, and clearer. It is signal iti 97.7. At dati 748, Apo nga technician tata dito nga mang tartariman. Wow! Apo, Nagadudan. Nagaduda. Madi pa umunay dito Heritage Building. Tap no lang mapapintas. Nakapila daw, no? Tap no lang nga pong mapintas dati signal iti radyo. Anyway, sino pwede kita nag-text message ka tata? Juan, magandang hapon mga idol. Greet ko lang sana yung asawa ko na nasa bahay na kumakain. Para ko sa sirop ti pandiling, nay. Nakalkalpas mga kinanta kabsa. Para jaw bayaw ko nga na JR nga aglablaba ita. Wow. From 380. Ayan, gaputa kasta ti obra nila kay mo sa baling arod ti kansyon mi para kanya na. Dapat nag-text. Naku na Please na. accept my text mo, libre ko for. Apo, piman data awam mang kwartana data nga agte-textan. Apay nga. O may kadto istasyon na po ti kanda ka ti pang-load mo. Mate, pagpakontes ka kiti Wen sige. Gan na. Ayan Iti Dat-datlag. datlag nga sunata damdamalay nga po. Isong iba kayang kadagiti kapag ganyo. Baka si kayo ti mga bag iti free load. Free load. Damdamati bagan umano. Ngarot para kadagiti lalaki nga manariman apo nga ubra itatangkan ito aglablaba agugugas ti pinggan. Ana pa ya dagiti mabaling ubraen agaw awir win akupkupin agplan-plancha. Ana pa Aggarden. Aggarden agsibsibog ti gumamela. Agkarkartib ti bulbulong. Wen dagit ag-trim kadagita gardens na apo. Kadagiti lalaki nga dagita ti ubrana itatang Domingo para kanyayo apo daytoy nga sonata. Natungpalen ti arapa ako ang mga asawa. Iti kapkap nekak analapsat arong marampa. Ulandis nga buok ramramay na kiman kandila. Lupuan namnamsek nagmaris raban usipit na labaga. Sumunga ti altar ay nagswerte akun kunata. Pisang titrahe na butaw ti bukod na ay naglalap na. Kastala iti biyag makatawan min nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas tuy ti mandar na. Inkaman manisa ang kalpasan nga inkaman payas sagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabakit kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman. Natungpalang tiara pa ako ang mga asawa. Ang amsabali metin titurong jak ni namnama.
barbaring mamaliw, alos kang dungoy ba ay pulat ka. Tawen man naglabas isulat at manmandar nga. Inka man mag-isa ang kalpasan nga, inka man pa'y agsagad ti paraangan. Inka man kalanga, inka man kalanga, inka man pa'y aglabagit kalpasan nga. Inka kirkiran kusina ken sileta, inka man kalanga, inka man ay naglaing ka man. Panamon Talon ti bunga ni ayan ayat inan anu saklata. Siya kung tinamaliw ta siya tinangayat na pintas nga asawa. Gapukin ni ayat ay takdera kung niti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga, inakman pa'y asagad ti paraangan. Inakman aklanga, inakman aklanga, inakman pa'y aglabagit kalpasan nga. Inakirkiran kusina ken sileta, inakman aklanga, inakman ay naglaing akman. Inakpay agpalengke, inakbalunan dagiti agrara, inakpay akasan dagiti nalabaak, sa kusugan dagiti gumamela nga mulak. Inakpay tarimnan, tagripan sa kung walang marikat, ang agsado, kan inakpay iyaban, nilor nga manicurista ta, makadominggon ti Q-Tex ni Baka. Ikaw. 13 minutos ka aruba kasagbayan dala una iti aldaw kat matama kayo katumdumga gara kiti pagayam yung Manong John Serialas ken dyan magpastor dito lang nga po programa minapalwan at da kami manan dito lang nga po 97.7 Sweet Radio Sweet nagsamit so sweet and of course di kiti pangablao balong ikaman ti basit nga gundaway na kita. Hi, Hi DJ, pahikan taman jay ti ayat ti may sa alakay. Agyaman ak good PM from George of Cordon. Manong kablaman dagiti kadwa ngagtrabaho. Dito'y Kalaw is ken dagiti taga Baluarte manong pakikantaman jay Kabaw. Thanks manong from 223. Kablaawan nyo man dagiti agukukis ti kamuting kahoy panglungunan nila kay Alvin, Janeth, Annalyn, pang merienda apo from Wang 727 number. Ti ayat ti maysa Ubing ko na natatang alakay. Di ayat di may sang ubing nasamsam itngem hasming kaslasabong apagukran iti bulan ti Abril ti ayat ti may sang alakay aglaluno agkabaw napait na makasangkan anang sa tapuleno ang sapun katay balong akapatpat tauban mo kenday tatupul mo tabayang mapanunutem ti ayat ti may sangawin aglalo nuwat ang akin ay
sapul katay balong akapagpatauban mo kenday tatupul mo tabay ang mapanunuten ti ayat ti may Okay na. ubing aglalu huwag ang makinay waran aglalu huwag ang makinay waran. Okay, kita nyo man ako sino kapartak kabasbasa na laang ni ay punganga ko ni amag. Ni amag natay message kaya talaga mga tinungpal mi abot nga kaya tinyo unay nga mga ganga sunatan na Paul 1 ti ayat ti may isang ubing nga may sa apong Ilocano folk song. Dapat nag-request ti Kabaw, ti text line. Okay, that will be our last piece for our first set. Okay, Kabaw. Nga roda, dagiti doon pa apong nga pangablaw. Ikaman ti gundawin na balong. Dito ay Facebook Live. Sana makantay po yung request ko kuna ni Tiffany. Hello Kuya Ading, watching from Hong Kong. Melvin Yakapin Cerezo. Ano po text line number niyo? 0977-369-1552. Yan. Ulitin apo, nalalawag ti panangibalikas ko. 0977-369-1552. Yun. For your request and dedication. Mga idol pa, shout out anak ko. Birthday na November 28. Happy 9th birthday anak ko. Love you, miss you lang unay. Request ko man mga idol, sikat bak nang ko. Isagot ko, amin nga, ipatpatag ko itibiyag. Salamat. Request man karuba. Tay kas magitam, salamat po para kadagiti FDD Hong Kong chapter from Ate Ella Banadero. Okay, we'll be doing that later on. For the meantime, here's our last piece for our first set. Pagpagaken ka no wag murmuryot ka upang ka no di kantong makapag nadaytag ganda ko hinggana ang kabauta siyang mangkatong manurusok mo dumikar tay pugun aron ng paglabagin utwat daytag ganda ko hinggana ang kabauta Ingingumutan ka, dunduan ka Ulisan ka, nutayag lamin ka Ipatwet ka, sugsugwan ka Lumanarimaan nga at Facebook ka Siyak dun nagkalungkon, siyak tupay aginaw Ipaeta ka ni Katrin mo mabartek ka Day tat ganda ko, ingana kabota Okay, for our official text line, 0977-369-1552. Ingingungutan ka, tuntuan ka, ulisan ka, nutayag laming ka, ipatek ka, subsubwan ka, numanarimaan nga at Facebook ka. Siyak dun nagkalungkon, siyak tupay aginaw Ipaeda ka, day katrem no mabartek ka Day tat ganda ko, ginggara ang kabauta Agad kadwatang tulat ka Ageng gana ang kabauta Ngarot po, dahil tati umuna pa sa ti programa mi, ket hindi nagsubli kami, in-launch min ako datay first album ti Isabela United Artist, ket agsubli kami ngarot, kalpasan, dagiti sumagmamano nga palagip.